Se temen porque son venenosos. Sin embargo, forman parte de la dieta de muchas culturas asiáticas, fritos, como sopa o mezclados con alcohol. ¿Qué beneficios aportan realmente? ¿Cómo se eliminan los tóxicos? ¿Qué riesgos implica? La tradición se está convirtiendo en atracción turística. Natura te invita a un viaje culinario muy singular con recetas que podrían ser letales. Comiendo con la muerte. En Natura.